Cobain seblak yang paling viral sebojong Cibinong Citayam. Sambal asli ya. Nyampe juga nih kita ke perbatasan Bogor. Bagaimana? Cuaca ngedukung banget gak sih guys makan seblak? Akhirnya sampai juga nih di Bang sebelah Yuda. Arsya ya? Iya. Seblak Prasmanan Arsya, dulu seblak Pitya PC, sekarang diganti jadi Prasmanan Arsya. Ngaruh nggak kak diganti namanya? Ada nama seblak Prasmanan Arsya, jadi viral di Sebojong Gede, alhamdulillah. Sekali masak berapa tungku? 7, 7 tungku ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rela nih hujan guys. Banyak banget yang pada komen jadi duta seblak. Ya mau gimana ya, seblak itu enak woi. Apalagi seblak yang di perkampungan masuk ke dalam gitu. Biasanya tuh rasanya nikmat. Yang gak nikmatnya itu mobil pada beset guys. Dalam misi pencarian seblak gue belum nemu seblak yang paling enak yang ada di Bekasi. Kalau ada yang tahu komen ya guys. Kalau buat seblak mie glosor enak banget, apalagi kerupuknya guys. Gak kerasa udah hampir penuh saatnya kita masukin sayur-sayuran. Gak bosan-bosan ngingetin kalian kalau makan seblak itu wajib banget pakai sayur. Biarpun rasanya nggak terlalu enak, tapi ada seratnya biar bisa boker. Ambil juga per sate-sateannya. Kira-kira segini banyak guys. Pedasnya apa berapa? Kita mau main level A. Mainnya? Kita mainnya di sini kayak sedang, pedes aja, pedes Yaudah, banget. pedes banget deh, boleh. Pedes banget. 8, 10, 5.000, 19, 48, 59, totalnya 63.000. Langsung eksekusi seblaknya. Kalian lihat dong, ini bumbunya doang guys. Oh, telurnya dimasukin abis bumbu, terus masukin semua per topping-toppingan, baru air. Abis itu dimasaknya lama, kurang lebih 20 menitan nih, ampe bener-bener nyemek banget guys. Wanginya semerbak bener, bisa-bisanya ngiler banget sama bakso merconnya yang 15.000 guys. Potongan cabenya dikasih banyak dan ada tetelannya. Pas banget ya, Bogor hujan seharian makan seblak minyak. Waduh. Kuahnya ini loh guys, mirip banget sama sambal kacang. Pedas tapi nggak terlalu pedas ya, kayak pedasnya plus gurih, asin, terus ada manis-manisnya guys. Aman banget guys. Ini bener-bener super medok banget bumbunya. Pedasnya tuh late game guys. Anjrit, gua ngeremehin ini pedes banget. Nampol banget. Wah, pokoknya kalau seblak jangan pernah beli mie instan. Kalau harus mie glosor, tuh enak banget mie glosor guys. Satu porsi bakso mercon isinya penuh dan dikasih cabai banyak. Dan ada tulangannya guys. Tetelannya dikasih banyak loh. Bakarannya dicocol sama saus, sama sambelnya juga. Gila mantap. Gue masuk banget. Tumpah-tumpah guys. Wah, ya guys. Ya tumpah. Tumpah ke bawah sini ya Allah.